Góðan daginn, kæru nemendur. Í MAVI, þá er það annar fyrirlesturinn í markaðs- og viðskiptarannsóknum í fjarnámi HR. Þetta er spurningagerð. Síðast fórum við yfir úrtök og í dag er þetta stutt þar sem síðasti fyrirlesturinn fór lengra heldur en það sem ég gerði hjá nemendunum í staðanámi. Og auk þess þegar ég voru fyrirlestur í dag í staðanáminu, þá létuðu æfa sig á verkefnum sem ég mun láta ykkur fjarnemur, nemendur, gera á laugardag. Sem sé, fáar slæður í þessari annari viku í MAVI. Nú, þar sem við ætlum að skoða er spurningagerð, byrja á því, tegundi spurninga, Og orðalag spurnarstofns. Spurnarstofn í raun og veru spurningin sjálf án svarkostana. Nú, tegundi spurninga farið mikið í bókinni og mikilvægt að þekkja og skoða vel, rækilega þar. Og orðalagið, við komumst nú svo sem ekki mikið í það núna. Við byrjum á því í staðarlopinni og en það lítið það í bókinni. Þannig að Það þarf að fylgjast vel með í staðarlotunni og svo einnig að þá að skoða þá upptöku. Nú, það sem til viðbótar í sambandi við spurningarnar náttúrulega röð þeirra á lista og svarkostir sem verður farið í næstu viku. Þá bara höldum áfram. Og byrjum að tala tegundir spurninga og eins og fyrirsögnin orðalag þeirra og röð sem og gerð svar kostana. En í raun og veru komumst við ekki núna, við höfum reyndar alveg nógan tíma en förum núna fyrst og fremst í tegundir spurninga og þar eru allmörg atriði sem þarf að skoða. En hvað tegundir spurninga? En hvað nú spurning? En nóg að setja spurningamerki aftast? Spurningamerkið óþarft? Þarf sagnorð að vera í setningunni? Það ekki nóg að setja spurningamerki aftast. Við sjáum stundum í könnunum þegar skrifað orðið kyn og spurningamerki. En orðið kyn með spurningamerki ekki spurning. Eitthvað gæti farið að velta fyrir sér hvaða kyn þetta? Er þetta kyn hundsins míns eða eitthvað annars sem ég þekki? Það þarf náttúrulega að spyrja spurningar og þegar spurt þá þarf náttúrulega að vera spurningamerki, það þarf að vera spurnar fornum eins og hver, hvor, hvaða eða svona yfirleitt spurnar fornum. Stundum hægt að sleppa því til dæmis eins og ertu hlyndur eða andvígur. Það væri hægt að segja hvort ertu hlyndur eða andvígur en þarna alveg ljóst eða endar á spurningum að byrjar á sagnorði, ertu hlyndur eða andvígur og svo kemur eitthvað, þá væri það spurning. Við þurfum að spurningamerkið vegna þess að spurningamerkið kallar á svar. Það að orða spurninga eins og hvort ertu karl eða kona, það leið og spurningin lesin búið að myndast svar. Það þarf nefnilega að vera alveg ljóst af spurningunni strax hverju svarkostinu eru og það þarf að vera sagnorð eða umsögn eins og hún heitir í hérna á málfræði máli. Það þarf hygglust að vera umsögn, það þarf að vera fullkomin setning með spurningamerki. Og ég spyr, er þetta hér spurning, auðvitað, hvað þetta hér, er þetta hér spurning eða það spurningin hvort þetta konið eða karl? Nú það ýmis konar svarkosti, það mætti þá skrifa þarna kona eða karl á línuna þó það sé miklu frekar mælt með að krossa við það mun auðveldara, kona karl. Og tækið eftir í, kannski algengast að spyrja hvort þetta karl eða kona, konur mega nú alveg vera á undan stundum en ef að kona á undan karli í spurnarstofninum hvort þetta kona eða karl þá þarf hún að koma á undan í svarkostunum annars gæti
Orðið ruglingur. Nú á tímum þetta orðið flóknara og það oftar talað svona eitthvað milli kyn, þannig að kannski þarf þetta að vera á kvarða frá því að vera alger kona yfir í að vera alger kall og eitthvað þar á milli. Sem sé ég spái því að þessi kvarði verður komin kannski 1, 2, 3 verður komin í spurningakannanir áður langt líður. Og ef við höldum áfram með svona verufræðilegar pælingar, heimspíkilegar pælingar, áður við dembum okkur í gerð spurninga, þá spyr ég, þetta opin spurning? Sem sé, þetta væntanlega spurningin, þetta opin spurning? Já, og ef þú merkir við já, þá hún þar með ekki opin, því að þá ertu með svar kost. Ef þú skrifar svarið í reiti nei, þá ertu að neita því að hún sé opin þegar hún í raun og voru opin, því að þú skrifar svar í reitin. Þessu tengt nú þetta málverk eftir Magritte og þeir sem kunna frönsku, ég kann hana reyndar ekki, ég get lesið hann en skil hann ekki, þeir sem kunna frönsku, þeir vita að þarna stendur þetta ekki pípa, frekar en þetta opin spurning. Svo sannlega þetta ekki pípa, þetta málverk af pípu. En það þýði nú ekkit að blaðra meir þetta og fara í svo vakalega slæðu, mjög pakkaða, eins og Vili Nagbítur segir, til eru allskins spurningar. Þeim má skipta eftir ýmsu móti og hér ætla ég að snara upp fjórum möguleikum á skiptingu og allir skipta máli í þessum fræðum, það eru til fleiri skiptingar, við þurfum aðeins að átta okkur á hverju fyrir sig. Til dæmis það, hvað er spurt? Ef við það spyrjum staðreyndir, hegðun, viðhorf, skoðun fólks, ætlun, væntingar eða trú, skynjun eitthvað skonar, sjálfsmat, fólk ofta með það sjálfsig, til dæmis eins og bara, hérna, skulum segja líkamsímynd, mat á öðrum, mjög oft spurt, látið með það aðra eins og til dæmis yfirmenn sína, þekkingu, það svolítið skemmtilegar rannsóknir, sem þetta við þekkingu eins og til dæmis á fjármálalæsi og í rannsóknum á fjármálalæsi oft spurt hegðun sem næst efst þarna sem sé hegðun, fjármálahegðun viðhorf fjármála viðhorf til fjármála og svo þekking á fjármálum þetta þrennt til dæmis myndar rannsókn sem hérna við að gera tveir fyrir rannsakandur í HR og með Breka Karlssyni aðal spútnikkinum í fjármálalæsi svona sem dæmi sem tekið. Svo eru allskyns spurningar sálfræðileg efni eins og til dæmis fyrirtæki sem að velja fólk í störf sem sé þessi ráðningafyrirtæki eru í með á sínum snærum allskyns sálfræðilegt mat. En hvað er spurt, það ræður oft hvernig spurt er. Og í sumum á þarf að varast og öðru kannski ekki. En þessi skipting skiptimáli, þá það veffræðilegt form þeirra sem sé hvernig spurninga þetta í vefkönnun. Og við förum aðeins betur í þetta á eftir á næstu slæðu og þar næstu. Sem sé merkja aðeins við eitt svar, það kallað radio button, svo eru kringlótt. Merkja við allt sem við á, þá eru ferkantaðir reytir. Þetta bara hefð. Skrifa texta í reyt á lyklaborði, þá það opin spurning. Þetta allt svona, þegar þið færið að gera ykkar vefkönnun, með ykkur vefkönnun og forriti, þá svona bara, hvað þau segja, það er svona verkværa kista sem þið getið dregið til að búa til spurningarnar. Svo til vonandi í því kerfi sem þið notið að slá inn tölu í reit frá lyklaborði. Það opin spurning, bara tölur. Leiðu þið sláið eða eitthvað slæðir inn bókstafi og reynir að fara á næstu spurningu, þá kemur villmelding sem mikilvægt eða til dæmis spurt já, hve marga daga á ári færði frí eða hve ofta á ári færði til tannlæknis. Það sem tala skiptir máli. Það skiptir mjög miklu máli upp á
hreinsunina og úrvinnsluna að það séu þá bara tölur þegar það eiga að vera þess vegna sleppum við því spurning með felliklukka drop down menu við skoðum það aðeins betur og eftir og þetta eru svona hættulegar spurningar geta verið en mikilvægar samkvæmt höfundum og allskyns fleira eins og við sjáum á næstu tveimur slæðum síðan aðferðafræðilegt form þeirra þær geta verið opnar, lokaðar eða hálflokaðar og þetta ekki bara einhver flokkun heldur skiptir máli og við förum betur í það á eftir munin á þessu, hver eru kostir og gallaðir gallar við opnar spurningar og lokaðar hvenær eru nauðsynlegar, tíðni þeirra hve ofta á nota opnar og, eða lokaðar og sér í lagi hvað vera varast með hálflokaðar spurningar og síðast en ekki síst sem höfundar nota mikið það svona mælifræðilegt form þeirra spurninga þetta nafnkvarðaspurning, raðkvarðaspurning, jafnbilakvarðaspurning eða hlutfallskvarðaspurning þetta eru fjórar helstu mælistikur eða mælikvarðar í félagsvísindum og var farið í aðferðafræðinni á fyrsta ári hjá ykkur En þið þurfa að þekkja munin á þessum fjórum tegundum. Það líka alltaf verið að kemsa á þessu í bókinni. Það kafla skiptingan eru svolítið eftir þessu. En þetta þurfa að kunna og reynist oft mörgum erfitt. Nafnkvarði grófasta formið og ófullkomnasta af þessu. Ef þið varum til dæmis að spyrja hjá hvaða banka eru þið með þín helstu viðskipti og svarkvarðin væri Í Stafrósröð, Arionbanki, Íslandsbanki, Landsbanki og svo einhver annar. Hver? Svo það bara opið, þá vorum við strax komin með hálflokaða spurningu. Það væri nafnkvarði, sem sé svarkvarðin, Arionbanki, Íslandsbanki, Landsbanki, einhver annar banki. Þetta eru fjögur gildi á þessum svarkvarða og það nafnkvarði. Sem sé í tölvunni ykkar, þegar þið gerir vefkönnuna, þá mun hver sig fá gildi til dæmis Arionbanki 1, Íslandsbanki 2, svo 3 og svo 4. En þessar tölur og nafnkvarða merkja ekkit. Ein ekkit stærri en önnur. Og þetta grófa form nafnkvarði, það heimilar svona hlutfallsskiptingu, hve mörg prósent eru hjá hverjum banka, ekki meðaltal til dæmis, það útilokað að rekna meðalbanka. Þannig að þetta er grófur kvarða og einfaldur. Raðkvarðin hins vegar, Þá eru þau komið með einhverja vídd frá því til dæmis að vera mjög ánægður yfir að vera mjög óánægður og þið myndu gefa kannski mjög ánægður töluna 5, 4 frekar ánægður, 3 í meðalagi, 2 frekar óánægður og 1 mjög óánægður. Þarna komið raðkvarði, samfella og raðkvarðin þannig að það er ekki hægt að segja að það sé sami munur á milli bilana eins og það kannski ekki sami munur á milli mjög ánægður og mjög óánægður og mjög, nei fyrir gefiði, það kannski ekki sami munur á milli mjög ánægður og frekar ánægður og á milli frekar óánægður og mjög óánægður. En við vitum að það hægt að raða því. Þetta er dæmi Likert-kvarða. Sem almest notaði kvarðin í bænum, í markaðs- og viðskiptarannsóknum og nánast hvar sem eftir Rensis nokkrum Likert sem skrifaði doktorsritgerð 1932 þetta mál. Annar dæmi raðkvarða væri til dæmis alltaf stundum eða alltaf oft stundum sjaldan aldrei, 5 stig aftur, alltaf oft stundum sjaldan aldrei. Þetta raðkvarði, það ekki hægt að segja það sé sama bil. Þið sjáðu nafnið jafnbilakvarði, það þriði kvarðin og hlutalskvarði svipaður, bara aðeins fullkomnari. Í raðkvarðanum, alltaf oft, stundum sjaldan aldrei, það ekki hægt að segja það sé sami munur á milli alltaf og oft annars vegar og oft og stundum hins vegar. En við vitum að þetta röðin. Þetta gefur mun meiri möguleika á útreikningum, heldur en nafnkvarðin. En ekki þó eins og jafnbilega og hlutfarskarði þannig að já það svona þetta byrja að rekna svolítið jafnbilega kvarði og hlutfarskarði þetta eru bæði skiptin sama bil á milli talna
sama bíl og bílakvarðin þar er ekki algilt 0. Það getur sem sé orðið mínustala sem veldur því að hlutföll eru skrítin þannig eins og til dæmis hitastig. En bílin eru jöfn. Það sama bíl á milli plus 1 gráð á Celsius og 10 gráður á Celsius og milli 10 og 20 mælt sem hreyfing sameinda. Sami munur. Hins vegar ekki absolutt 0 þarna. Það getur farið í mínus 5 og mínus 10. Þannig að hlutföll, þetta takmarkar aðeins útreikninga. Það til dæmis ekki hægt að segja að 10 gráður hiti á Celsius sé tvöfaldur hiti á við 5 gráður. Það bara algjörlega út í hött. Það bara aðeins meiri hiti. Það langt frá því að vera tvöfalt meiri. Því hver munurinn á mínus 10 gráðum og mínus 5 gráðum? Mínus 5 gráður þá tvöfalt meiri hiti en mínus 10? Þannig skiljiði, það ekki algjörlega 0, það bara eitthvað tala 0 þar sem frost byrjar að þiðna eða byrjar að frjósa 0 gráður á Celsius. Þannig að bilin eru jöfn. Hins vegar var snjall maður sem breytti Celsius-kvarðanum í hlutfallskvarða. Hlutfallskvarði kvarði það sem algilt 0. Það ekkert minna eins og bara fjöldi nemenda í hverjum hópi í háskólum í Reykjavík. Gæti verið frá 0, það engin sem velur námskeið, upp í eitthvað 100. Það absolutt fjöldi, absolutt 0 og svo bara fjöldin. Þannig að 20 nemendur í einum hópi eru helmingi færri heldur 40 nemendur. Þarna komið hlutfall og miklu meira hægt að rekna. Og ég nefndi með hitamælinn, snjall maður, hann setti algilt, sem sé algirru mark, í hita held ég mínus 273 ár, eitthvað svo leiðis, og Kelvin setti það sem 0. Það bara lægsta mögulega gildi. Þar með hægt að segja að mínus hérna, hvað ég segja, á Celsius, sem sé fyrir ekki á Kelvin, að mínus 10 gráður tvöfaldur fyrir gefiði, það 0 og svo ferða í plus þannig að 10 gráður á Kelvin tvöfalt meiri hiti heldur 5 gráður á Kelvin, af því við höfum absolutt 0 right? Sem þýðir í raun og veru að ef lægsta gildi á Celsius kvarðan með mínus 273 þá má segja að mínus 263 tvöfaldur hiti á við mínus 268 sem alltaf óðalega skrítið en Kelvin leysti þetta dæmi jafnbila hvarð annað en hitastig til dæmis vísitölur ef við setjum vísitölu á 0 á kunnu ári og hún hækkar skulum segja á ákveðin prósenta eða í 100 hvort svo sem það ef að vísitalan getur farið í mínus þá alltaf sama bil á milli prósenta auðvitað prósentu hvarði en fara hann í mínus þá ekki hægt að tala hlutfallskvarða, þá ekki absolutt 0 og þá þurfum að passa okkur aðeins hvað svona í hvað við megum rekna á þeim kvarða Nú hlutfallskvarðin það ýmis konar fjöldi það mjög oft hlutfall bara hve mörg prósent manna eða viðskiptavinna vilja hitt og annað. Það þetta að segja að 20% tvöfalt á við 10. En þetta var svona stutt upprifjun á mælifræðilegu formi spurninga. Þessir fjórir kvarðar, nafnkvarði, raðkvarði, jafnbilakvarði og hlutfallskvarði. Og þá skulum við kíkja á þessa veffræðilega form og þar næst á aðferðafræðilega formið. Veffræðilegt, þið þurfum aðeins að átt ykkur á kostum og göllum mismunandi forma. Já, hér svo vakalega flott slæða eða hittu heldur. Ég tróð hérna inn einhverjum fjölda dæma og myndir af fimm þeirra, bara eitthvað svona. Velja aðeins eitt svar, það reyndar þarna tvær spurningar, are you ready og male or female. Þarna sér maður strax að spurningin male or female spurningamerki ekki nógu góð. Það þyrfti að segja are you eða which one are you, eitthvað svo leiðis.
En þarna þessi radio buttons og með að bara merkja við eitt raðkvarðin dæmigerður fyrir svona það eru radio buttons á raðkvarða sem sé að þú merkir ekki bæði við að þú sért fremur óanæður og mjög óanæður. Það er bara hægt að merkja við eitt stig og þá það radio buttons. Síðan þetta merkja við allt sem við á. Check all that apply eins og segir á ensku og við á Íslandi segjum mertu við allt sem við á. Þá kassi sem á að smelli og þá þetta smelli fleiri neitt. Og oft kalla fjölsval eða multi question. Þetta leiðilegar spurningar að vinna úr og ekki þarna höfundar bókarinnar eru ekki ánægðir með þetta og við sjáum á næstu slæðu hvað betra það sem sé það eitt að spyrjum hvert og eitt eins og direct mail, internet, newspaper og hafa já eða nei fyrir aftan, yes eða no. Þannig að menn svari hverjum lið fyrir sig með já eða nei. Það hefur komið í ljós að ef við prófið til dæmis með tilraun að sko segja, slembi helmingur svarenda fær svona form, check all that apply, og slembi helmingur fær eins og þar sem maður á velja já eða nei fyrir kvellið, þá svara fleiri já, sem sé merkja við já að þeir heyrðu eða lásum þessar upplýsingar á þessum mismunandi stöðum. Fleiri merkja við já heldur en merkja í kassana þetta sem sé merkja við allt sem við á, sem þýðir að fólk skoðar kannski ekki nógu vel þegar á að merkja allt sem við á. Betra að nota já og nei. Þetta svona annað form. Nú töfluform á spurningum, þannig að vinstri hlutin á númer 3, auðvitað fyrsta lagi á að merkja 1, 2, 3, 4, 5, það langbest að hafa orð eins og 1 geti verið mjög ónæður, 2 fremur ónæður, 3 væri í meðalagi, 4 fremur ánæður og 5 mjög ánæður. Ég vonaði síðan að taka glósur og beitið svona kvörðum í vefkönnunin ykkar. En hvað það? Þarna radio buttons, þá hægt að merkja sem sé bara á einum staði hverri línu í þetta 1, 2, 3, 4, 5. Þetta á sama tíma svona hlið við hliðspurning, maður merkir við hérna þessa uppþvotta efni, annars vegar hversu vel, þetta örugglega familiarity, þá væri 1 no familiarity og 5 gæti verið I know it very well. En á sama tíma á maður að merkja við hvort maður hafi notað þessa tegund þarna til hægri. Þetta svolítið mikið hægt að fá á upplýsingum með þessu svona tvískiptu. En þetta í töfluformu og það aðeins svona fjallað það í bókinni að svona töfluformu og töflunum stundum mun stærri. Þær virka vel í tölvu í vefkönnunum en ef fólk að svara á gáfusíma, smartphone, snjallsíma, þá getur verið að taflan fari út fyrir svæði gluggans sem getur valdið því að menn missa af ykkur. Það var fyrir að fara aðeins, það var að prófa það í síma, en auðvitað er síman svo mismunandi. Best væri í þeim tilvikum þegar maður nota töfluform, fara sleppa því eða ef maður er vissum að fólk sé með kannana app sem tryggir að taflan allt í töflunni sjáist, þá væri í lagi. En þetta aðeins svona var að samt og þetta virki mjög vel í tölvu og mikið nota þar. Þá þetta koma fyrir svo mörgum spurningum og nota á sama kvarðan fyrir ofan. Þá getur verið spurning með hérna, snjallsímana að það sjáist. Þetta þriðja, fjórða þarna efst í miðjunni, hálfopin og opin spurning. Þetta bara dæmi þarna. Fyrst það hálfopin. Why did you choose to attend our last event? Og þar þetta merkja við greinilega fleiri en eitt þarna. Eins og reyndar oft í hálfopnum eða hálflokuðum spurningum. Ég rugglaði þessu nú alltaf samanskiptir engum máli hálfopin eða hálflokuð. Síðan kemur other og þá á að skrifa inn í reitin. Betra form heldur en þetta að segja other, please specify eða other, what og spurningamerki. Þannig að það hvetur
Svarandan frekar til að skrifa ef hann merkir í other og hvetur að frekar til að skrifa eitthvað í reitin ef spurt what eða please eða segja honum please specify. Síðan alveg opin spurning þannig fyrir neðan what do you expect to get out of our next event? Og þá reitur og það skrifa maður bara inn. Og það athyglisvert að rannsóknir bókarhöfunda sína fram á sína, fyrirgeði, sleppa fram á Rannsóknir höfunda sína að stærri reitir kalla á lengri svör. Oft nenna menn ekki að skrifa. Við tölum nú reynda betur þetta á eftir. En það, já, hafa reitina stærri en minni. Þetta fjórða og svo til hægri þarna efst felli glugga spurning. Drop down menu. Þetta voru þægilegt þegar mjög margir svarkostir eru en... Það mikilvægt að nota þetta aðeins þegar það eru þekktir svarkostir. Ef þeir eru ekki þekktir þá og eru lengri heldur en ramminn, þá hætt við að menn sjá ekki allt og merkja við vitlaust. En þegar spurt lönd eins og þetta, við í maskínurum til dæmis að gera rannsókn fyrir Air Greenland og þar erum að spyrja hvaðan þarna, ferðamaðurinn þá erum við með hiklaust með svona drop-down menu. Eins þegar spurtur aldur þá má hafa drop-down menu, það alveg augljóst skiljiði að ég vil þó að sjáist ekki allt þetta bara eitthvað form sem maður marg oft notað á vefnum svo það allt í lagi að nota en ef að þeir eru ekki þekktir hérna svarkostirnir þá getur þetta verið spurningamerki efst þarna Stundum sko forritað á bakvið að þegar maður byrjar að slá inn, við skulum segja, fyrstu stafina í, þá kemur kannski upp fækkar þjóðunum eða löndunum, þannig að kemur bara kannski Ísland, Ítalía, Ísrael, skiljið, bara slá fyrstu stafina. Það svolítið sniðut. Það einfaldar fyrir svarandan. Nú síðan eru fleiri eins og slæðið question, við getum sagt til dæmis, það mjög vinsæl spurning þessa myndir sem heitir NPS score eða hérna, þá eru kvarðið á 0 til 10, Net Promoter score, heitir það, þá eru það spurningum að mæla með fyrirtæki eða vörumerki, við vinnum vandamenn eða vinnum félaga, viðskiptafélaga, hvað svo það og á kvarðið 0 til 10. Þá bara eitthvað slæter eða svona undir, þá kvarðin frá vinstri til hægri og maður getur dregið svona kassa til vinstri neði til hægri og vinstri tilbaka og sleft honum á þann stað þar sem manni finnst réttast spurningin um þessa tryggð, hvort maður getur mælt með þarna, vörumerki eða fyrirtæki, þá segir maður hversu líklegur, á kvarðan 0 til 10 hversu líklegur eða ólíklegur ertu til þess að mæla með þessu vörumerki og þá 0 mjög ólíklegur 10 mjög líklegur og þá hleypur það kannski ekki á tölunum heldur þá maður að slæta þessu vandinu þetta að slæterin má ekki vera á ákveðnu stað á kvarðanum þegar byrjaðar því ef eitthvað sleppir að svara spurningunni þá les kannski könnunarforritið þannig að þar sem slæterin var Það sé svarið. Hann þarf að vera einlega fyrir utan. Svo eru til rannsóknir bara sem komu fram til dæmis núna á markaðs rannsóknarráðstefnu eða kannanarráðstefnu í HÍ í sumar á vegum félagsvísindastofnunar. Það voru allskyns pælingar hvort að byrjunin á að vera hægra megin við kvarðan eða vinstra megin og ég veit ekki hvað og hvað. En þetta það þarf að fara að valja þetta. Þetta virðist vera svolítið flott en getur verið varasamt. Hliði hliðspurningar, það nú dæmið þetta númer 3 til vinstri og þá sama atrið, þá spörum við, þá til dæmis tæt sem hérna þvottalögur, þar eða efni, þar hægt að spyrja bæði hversu mikið maður þekkir það og hvort maður við nota og þá þarf ekki endurtaka það, þetta er svolítið þægilegt annað dæmi sem þarna í svega til dæmis
skrifa tölusvar og einingu. Það kannski verið að spyrja hérna hversu oft fólk fer í bankan sinn. Þá skrifa maður tölu í fyrsta reit og velur svo eininguna í næsta til hægri. Er það á dag, viku, mánuði, ári? Kannski ekki á dag en já. Þannig að menn skrifin töluna og eru þá sjáum leið einingarnar til hægri og já, ég ætla að skrifa hérna af því fólk man kannski, þeir sem fara sjaldan, þeir myndu vilja nota ár, þeir sem fara mjög oft, þeir kannski myndu vilja freka mánuð eða jafnvel viku eða þeir eru með eitthvað business eins og hann kannski meiri gana daga peningar, þvælast með pening og svona, þá eru búið gott að sjá eininguna þá einingu og velja þá einingu sem manni hæfir best. Síðan eru röðunarspurningar sem við förum betur í og eftir og þá eru kannski á að velja milli hvaða þættir til dæmis skipta mestu máli í þjónustu tryggingafélags og það eru kannski 10 atriði sem raða og svo þetta dragað upp eða niður. Þetta reyndar aðeins varasum að þörf því að kostinir eru ákveðin hátt í, á skjánum og forriti má ekki, ef að þeirri spurningu sleppt, má ekki lesa eins og það sé niðurstand. Þess vegna betri aðferð að hafa reit til hægri og maður á að draga atriðin sem þessi 10 atriði sem nefndi eru. Við skulum segja það sé búið að komast að því í eiginlegri rannsókn að þetta séu 10 helstu atriðin sem skipta máli í þjónustu tryggingafélags. 10 í röð, þið dragið til hægri, bara drag og drop, 3 atriði og svo raðið þeim þar. Og það mjög í góðum forritum þá leið og þið dragið þau, þá kemur alveg stóri stafir, 1, 2, 3, þið dragið 3 yfir, 1, 2, 3. Þannig að svo grípið á það neðsta og setið það efst og þá verður það strax númer 1 og það sést mjög skýrt þetta, þessi röð sem þið gefið sem er kallað rank á ensku, rank. Já, og það eiginlega númer 9 líka, draga svarkosti yfir í annan glugga. Og margt, margt fleira, þeir eru mjög duglegir að búa til skemmtileg form sem gera þessi könnunar forrit. Þetta eru svona nokkra gerðir vefspurningum og það ein enn á næstu slæðu sem kemur í staðinn sem á að nota í raun og veru í staðinn fyrir þessa númer 2, þessi númer 2 mjög algeng. Og hefur verið það lengi í könnunum á undan vefkönnunum líka að merkja við allt sem á við. En eins og ég sagði áðan, þá þetta form betra, þetta hún allt annar atriði þarna. Do you currently participate in the following sports? Og svo þau nefnd þarna, eitthvað 8 íþróttagreinar og maður á að merkja annarkort já eða nei við hvert og eitt. Það veldur því að maður skoðar þetta betur. Það áraðanlegri svör. Það hugsað meir hvert og færri svarkostum sleppt eins og rannsóknir hafa sýnt og þessum mælt með þessu fremur heldur en að merkja við allt sem við á. Eitt það, nú ætlum ég að bakka meina slæðu, eitt það með merkja við allt sem við á. Rannsóknir hafa sýnt að menn merkja frekar í atriðin sem eru efst. Sem alltaf þýðir að þannig eitthvað svo kallað primacy effect og frumhrif það sem maður sér fyrst maður merki við það svo fer maður í næstu spurningu en þegar við notum þetta já nei form þá líklegra að maður velti hverju einu fyrir sér svo það mælt með þessu og ef við verið með þetta í vefkönnunni þá að gera að passa upp á að það var já nei Og þetta allt að gerast þannig að við bara vöðum í næsta og ég spyr ykkur hvort þið opin spurning eða lokuð betri. Nú það fer bara eftir aðstæðum. Í þessu tilviki, þetta í raun og veru opin spurning. Hvort opin spurning eða lokuð betri? Þetta opin spurning og þetta mætti hafa svarkostin á opinu betri og lokuðu betri. Eða ég hef góðar, en hvað það? Við
Sjáum þá næstu síðu svona aðeins fjöllun þetta og hvenar hentar korteðund fyrir sig af því það henta misvel eftir aðstæðum. Svo skoðum töflu sem ég setti saman og þetta skipt þannig að þetta bara opnar spurningar og lokaðar og kostir og gallar korrar fyrir sig. Ef við lítum á opna spurningu fyrst, eða, nei, afsakið, þetta svolítið í eðli sínu og það eðli þeir misjæft. Það sem sé opin spurning, hún kallar á svo kallað recall eða maður þarf að muna eftir í án hjálpar, án stjórnunar. En lokaða spurningun, það svörum stjórna, þar sjá menn svarkostina og kallar á þessu. Það þetta sem kallað recognition eða að þekkja einn kost. En í recall í opnuspurningunni þá þarf maður að leita að svarinu í kollinum sínum og þar eru mörg svör að veljúr og er því erfiðara. Að því megin munurinn sem skiptir kannski mestu máli upp á svarandan að opin spurning yfir miklu erfiðari að svara heldur en lokul. En skoðum þetta betur. Kostinin með opna spurningu, hún góð þegar svarkostir ekki þekktir eða eru margir. Ef þið notið ekki fellingluga til þeim sem aldur og viljið fá aldur nákvæman upp á ár, þá langbest að spyrja hvað ertu gamall eða hvað ertu gömul. Og svo hann var reitt. Þannig margir kostir, nú einnig þegar þeir eru ekki þekktir, ef við tökum dæmi af hvaða íþrótt stundaru af því að ég lenti því að gera könnun fyrir ISI þar sem spurt var að þessu meðal annars og ég byrjaði að skrifa svarkosti og var komin í 15-20 kvikindi þegar ég áttaði mig á því heyrði, ég veit þetta bara ekki við verðum að hafa þetta opna, spurningu höfðum að opna, það kom í ljós að það voru 30-40 íþróttagreina nefndar og þarna hefði til dæmis ekki mátt hafa hálflokaða spurningu, telja marga svarkosti eins og við komumst að á eftir og hafa svo annað, hvað? Það er þið fatal. Hvað það? Þarna væri opin spurning nauðsynleg. Við eigindlega rannsók, maður vill eins og til dæmis djúpviðtöl sem við förum í seinna, þar meir og minna allt opnar spurningar. Þá maður að hlusta á og næsti liður fást oft fást dýpri eða fæst dýpri vitneskja. Það svona að það verið að kafa dýpra, hafa það opið, reyna að fá skýringar og í til dæmis kennslukönnunni sem þið eigið að svara og tvisar á önn. Það spurt almennt til dæmis í fyrra sinnið hversu ánægðir menn eru með kennsluna og svo hvað það besta og hvað mætti laga og það ákaflega margt sem maður lærir af því að skoða opnu svörin. Það kannski bara eitt svar eða tvö og maður hugsar, já, auðvitað, akkur ekki gerði þetta ekki svona. Þetta á við líka við skulum segja, þjónustukannanir, starfsmannakannanir, við mælum alltaf með því að enda rannsókn á opinni spurningu og þið ættu að gera það líka í ykkar könnunarverkefni. Enda á lokaðri spurningu, spyrja til dæmis, er það eitthvað til viðbótar með þjónustuna sem mætti gera, sem sé til þess að laga þjónustuna, hvernig svo sem það það fæst ýmislegt út úr því. Nú stundum eru opnar spurningar notað til að dýfka lokaða spurningu. Það oft spurt til dæmis hversu ánægt fólk ánægt eða ónægt, og þeir sem segja að þeir eru ónægðir, þá spurt dýbra. Með hvað ertu ónaður? Þannig að þetta notað til að dýfka. Nú það auðvelt að búa til opna spurningu. Það bara að maður skrifa setninguna. En ef við lítum á gallana þá erfitt að vinna úr þeim. Það þarf að flokka og reikna. Og maður veltið fyrir sér á maður að flokka gróft eða fínt. Hvað markmiðið? Og það alveg dæmi gert held ég að markaðsrannsóknar fyrirtæki af því það miklu meiri vinna í þessum opnu spurningum að þeir selji að hver opin spurning eins og einu hálf lokuð. Það bara mun meiri vinna þar. Nú einn
stærsti gallin eða stærsti gallin að það oft erfitt svarinni og því sleppt oftar en lokuðum spurningum. Ég meina það ekkert erfið eins og að fara á Mount Everest heldur það maður á svo lítið inni hjá svarendum. Maður að fá þá til að svara könnun og það dugir ekkert að hafa fjöldan allan af opnum spurningum. Það bara gengur ekki. Ekki nema í viðtali auglit til auglitis. Það miklu meiri stjórn af spyrlinum þar. En ef þetta fyrirhöfn, þá bara nenna menn þess ekki að sleppa því. Það galli. Nú skoðum lokuðu spurningarnar. Það auðvelt að vinna úr niðurstöðum. Góð til tölfræðilegar útreikninga og auðvelt að svara. Og alveg sjálfsagt að nota lokaðar spurningar þegar við vitum alla svarkosti. Eins og til dæmis í öllum raðkvarða spurningunum frá því að vera mjög sammála yfir í mjög ósammála til dæmis. Það bara nöðsynlegt þegar maður veit svarkostina. Af því að það miklu auðveldara að svara og miklu auðveldara við núr heldur en að hafa það opið. Vandinn með lokaðar eru, þær geta verið leiðandi þegar allir svarkostir eru ekki þekktir eða nefndir. Eins og til dæmis með íþróttagreinar. Ef það ekki allt nefnt, bara sumt, þá mun fólk merkja við það sem það sér. Síður að skrifa það sem ekki á listanum og þá ekki hægt að bera saman, til dæmis hlutfarslega, það sem fólk skrifar. Jafnvel þó að, við skulum segja, 3% eða spurtur íþróttir og 3% skrifuðu í opin svar kost neðst, hérna annað, í annað reitin, að þið stunduðu göngu, 3% segja göngu, þá veit ég ef það var ekki hluti af listanum sem var nefnt í íþróttagreinar, þá eru það fleiri en 3%, þannig að það ekki hægt að bera það saman. Nú, lokuspurning getur verið leiðandi þegar svar hvarri spurningar eru viðkvæmt efni þröngur. Eins og til dæmis ef þið vildu spyrja neyslu ólögra vímefna, þetta eða spyrjum þá miðbygg eða setna í konunni þegar svarandinn farin að treysta spyrjanda. Þá að gera að hafa víðan kvarða og af því að þeir sem kannski neyta fíkniefna í nokkuð miklu mæli, þeir kannski merkja bara við næst hæsta svarkostin. Hvort svo sem að hann einu sinni á dag eða einu sinni á ári, skiljiði. Þannig að það að gera að hafa sem víðastan kvarða í lokaðri spurningu. Þegar við viðkvæmt efni ræða. Stundum við vandabúana til. Það svona meiri pittir að falla í sambandi við bæði orðalagsspurningarinnars, þannig að það sé jafnvægi og við förum sérstaklega í það í næstu viku og í staðalótunni. Og svo með svar kostina, hverju þeir eiga að vera. Þannig að stundum vandi að búana til. En ef við snörum okkur á næstu slæðu, í venjulegum könnunum, eru langflesta spurningar lokaðar, kannski nokkrar eða örfáar opnar og svo kannski fáar hálflokaðar. Sem sé, maður neyðist stundum til að nota hálflokaða spurningu og þannig strax á eftir hvað ber að varast með hálflokaða spurningu. Ég nefndi það svolítið hérna á slæðinu undan með að telja upp allt það sem skipti máli. En það eru langflesta spurningar lokaðar í venjulegum könnunum og verður vonandi í ykkar könnunum vefkönnun. Ég getur sagt að verði með svona 10 spurningar þá vil ég sjá að minnst það eina opna opin verður lokaður kannski eitthvað hálflokaður og stundum verðum að hafa þannig spurningu við skulum segja að ég spyrji í starfsmannakönnun í fyrirtæki það er fyrirtæki sem hefur 4 gildi og maður vill athuga hvað starfsmannunum finnst mikilvægastu gildin hver eru mikilvægastu gildi fyrirtækisins og svo talin upp þessi 4 og það það sem skiptir mestu máli fyrir stjórnendur og sjá afstöð til þeirra 4 svo kannski vitum við að það einhverjir í fyrirtækinu sem finnst ekki þessi gildi alls ekki snið og þá allt í lagi að hafa eitthvað annað gildi hvaða og svo skrifa menn það en ég vil byggja ykkur lengstra orða að þegar þið bæði búið til hálflokaða spurningu og metið hana því að þið munur rekast á hana í rannsóknum sem kom upp á borði ykkar sem mannaðstjórar, markaðstjórar, frangatastjórar, forstjórar, hvað það
Þið munu rekast að hálflokaða spurningu, þá verðið átt ykkur á henni hvort að það sé í lagi með hana. Þannig að eru allir aðalkostinni nefndir og síðan kemur annað. Maður verður stundum að hafa annað því að það alltaf einhverjir sem líkar ekki kostinni sem eru nefndir. Stundum þvinga maður fólk og hefur hann bara alveg lokað og segir bara hver af eftirfarandi kostum finnst þið skipta mestu máli sem gildi í fyrirtæki. Þá bara hver af eftirfarandi kostum. Og þá verður fólk bara pínað til að merkja við eitthvað. En ef þið skrifið hálflokaða spurningu eða skoðið niðurstöður, þá veltið fyrir ykkur, eru þetta aðalkostinir, eru þetta kostinir sem skipta mestu máli? Þá þetta bara komið í þessari annari viku, síðasta slæði annari vikur. Við sjáumst eða heyrumst í staðalótinni, hvort svo sem þið komið eða ekki, núna lögardag. Og svo ég fyrirlestur eftir viku, ég byrst afsökunar ef þið upplifið þennan fyrirlestur eftir lögardaginn, þá þetta eins og, já, rödd úr fjarlægri fortíð, kær þökk og gangið nú vel.